ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 152 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯎꯃꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯊꯔꯛꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯇꯩꯗꯣ ꯃꯍꯩ ꯈꯨꯝꯗꯤ ꯃꯉꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯎꯃꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯜ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯊꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯁꯛꯅ ꯅꯨꯡ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯌꯦꯞꯁꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯏ ꯅꯨꯡ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ 6 ꯁꯨꯅꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ 6ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯅ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯊꯤꯔꯒ ꯄꯨꯖꯔꯛꯈꯤ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯐꯖꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯆꯦ ꯊꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯎꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯊꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ 4 ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ 9 ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ 9ꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯤ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯦꯛꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯥꯏꯕꯤ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯂꯣꯛꯁꯤꯟ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ 10ꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅꯒꯤ ꯌꯥꯝꯃꯅꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯄꯣꯊꯥꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯃꯈꯥꯡ ꯌꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯥꯡꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯇꯦ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯗꯤ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯔꯣꯡ ꯅꯣꯡꯖꯥꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯣꯏꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯒꯥꯡꯇꯤ ꯍꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯉꯝ ꯏꯁꯥꯟ ꯁꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯇꯥꯗ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯑꯩ ꯃꯪ ꯍꯥꯒ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯎꯏ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯅꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯇꯥꯗ ꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏꯗ ꯑꯩ ꯃꯪꯒ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯗꯕ ꯇꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯀꯨ ꯃꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯛꯂꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯆꯦꯈꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯎꯁꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩ 4 ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯌꯨꯡꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯇꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯇꯥꯗ
ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯨꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯏ ꯊꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯣꯗꯧ ꯃꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁ꯭ꯔꯣꯁ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯈꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯡꯈꯟ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏ ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤ ꯂꯃꯥꯡ ꯇꯨꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯩꯇꯧ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯇꯥꯗꯕꯨ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯇꯔꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯒꯠ ꯀꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯗꯁꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯊꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯞꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯩ ꯊꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤꯡ ꯊꯝꯕꯨ ꯆꯜꯂꯤꯗ ꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯁꯦꯕꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯣꯊꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯉꯣ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯣꯕꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯊꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯈꯔ ꯊꯥꯕ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯨꯞꯅꯕ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯇꯔꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯁꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯌꯨꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯇꯔꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯗꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯀꯩ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯏꯕꯤ ꯂꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯂꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯨꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ ꯊꯛꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯥꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯤꯖꯥꯎ ꯏꯜꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯂꯝꯇꯨ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯈꯛꯇꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯝꯇꯨ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯖꯔꯤ ꯁꯥꯏꯕꯤ ꯂꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯥꯖꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯁꯥꯏꯕꯤ ꯂꯣꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯌꯥꯡ ꯐꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯒ ꯂꯥꯏꯒ ꯁꯝꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯖꯥ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯝꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯥ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯔꯨ ꯃꯩꯊꯖꯕ ꯏꯔꯨꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯇꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯛꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯖꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯖꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯖꯥ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯛꯆꯞ ꯂꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯏ ꯁꯤꯡꯇꯝ ꯃꯐꯤ ꯀꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯗꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ
nipa makhoi miyamna irui seng tamliba nipi singadabu saram chasatuna mi hathi na hathirami aduga ising chaibi asige chauraba nungjaw asigi maramda makhoina sarak tamlaba nipi singado mangak sangado met khairaga hatla matung loinamak namsilaga thamkibani asiba haksang mayamado maramadudagi kona thangda miyoi kyana mari thaudok adu khangnarakibadagi lok asibo maitai tamdagi lakhibi nungthil saibi magi koloilo saibi lok haidana koloi khibani doibungo matamadudagi hauraga miyoi kyana khangnaki taret ki khongbu asi phatti taret satpa phatti makhoi taret ki pusiado khangu thakta mangkhibani matamadudagi hauraga saibi lok haidana khangnakibadagi miyoi kanamata lok asida sangnakhiri sangluba miyoi adudi makhong makhu soinai biyaw mamit tangbu yaw maraiba thirabadi siba phawbu yawribani adu ngaidigi hauraga mafum asibu laifam tinmam kalli haidana haina khibani bungo pauthameina tada atop wari kaya sutajari saibi lok asigi maramda adubu tadana libiriba wari asida asengba adumak oigani haibasi aigi thajabani tiliba nupa mayamadasu thajai haina loinamak hainaraklami makhoi miyamado masa singadu tosumi nipana hamana mukhairi adudi mama ai khoi lakliba sisu nipa ngakta taragi khongbuni saibi lok aduda nipana hai khoi tarana sangbada kariguma thaudo kharadi thokani haibasi ai singna sei aduna mama ai khoi seksinaba yarabani ko mamana ahal haidu oirabani mama su sexual phireb adu lobiu mayam matam su thangjilakli isa su kirum tauri potharam dai matam asida sigum laba loksing oiba aki du junglaba wari tabasidi tumba son thokna nungai khragani aidi tumlehi ta sau thoi nahang ngasidi matai thanglo aidi matai thangma ngamlaroi ai tumli asi haida nipade tumkhri mari makhoi miyamda tumnarami letan thaumai taruk tarin mukti khoina tumlibadugi karak ta thali pauthama yado matai thangi ahalladu sumaya yadu tumi ngarang di ingi haibeduda ngasidi phaijup kayana chopsimbirami pauthama yado wakhalda mon khali mahagna khali basia tai kari sunati tamya thil khuladu thaduk lamdai salamdai mikupta karunga madi mahaki nupi simla masa pisak ado kollasi thaduk lam satkre hairibudu karam tauribunu sini mahagna khanjari basi lagli mam khoi singasi madugi paodu khangbasu yawi khangdabasu yawi wakhali kaya nungai tana lagli ben numit tare nigi manu pukhri sawodu de isingasi sansindrabadi hu selabe singaduna thankok tawragani haibuda awabu kongai khangnune singasibu chanba lakhibani pauthameina thada karongado on thongna phakraba minida khulak pigi phatraba mahaki wakhallona sida tada karongaduni yakhidabani thare adudi aishu pot hana batawregi ashumna makhoi mafam saba jaga aduda khomlen tukun dankri nakalla maromdana kamdauri khulak piyamadi makhoi taruk ado ashum lakpana mamsilaglaba matamasida lakpa lepti makhuta maibul pai laklibani mafamadu tabu yawraga pothara si haidana adubu laklibani pa khungu mari adudi masara akitu zumadi poi sa sandun umang haibsi mamangi matamdagi miwai kiana hainariba mafamamani makhoi singaduna khulak pi sibu mafamado yauksinringaida pothana batausi haidana masadigi sikhang hairibani adubu khulak pi ngamdana yadi umangado makhoi mitmangda yamna thamnadana adumak ingangana uduna leirabani nipa mana amu ashumna hairi aroibu oina khulakpi ai kariguma mata haisaki khongthang adu khara tapthabiyodo mamangi matamdagi ahal lamal singna kaya su hainaribani manam senba manam yamna nungsiba upambi natragana pambi adugi makhongda life hattaba tinmu laimu kayana sielagalei haibsi khulakpisu khangbiriba natra numirangi matamasida khoina sa sanun umangadugi makhongda yarek luba hayosi ishagi mangkhongna thongna thisabaga sap manaroidrani aduna khulakpi aina hairibasibu thajabirabani mafamasida yarek basido khulakpi adunga saima khairi ari mata khalamdabani haujiktada to khyawk sungi masado akiba amaga loinana khongbu aduna hairek libadu yari mafamaduda tumna sanaba hona jarami lagliba thaimi yamadi nipi yamadudi khulakpi gi mawng matawasi mabuk ningdadi saunung mana loirabani
adu wa mata maka phong na ngangjaba ngamdi khulakpina mafum asida tumna sanabasi phajana hana sema loikisi aduga potharasi nakhoi marina ani tungmang lekadabani ko nipiyai khoyomna mayaya sida maijao sibu teklaga hiplagi asumna tauna mafum aduaida phangba akangba singkaya aduna maijao ama thari aduga mai adu tekna makhoi singi sanaba purakliba sa ayaiba singado mai aduda ngahaktang yai thoklaga saraga pothajarami adu matama sida kamdauri sa sanun umangdani sa sanun pambi singadugi makhongda khoyum lai kayana sakta aduna etenduna lairibani tamlaba mafum amadagi taibang miyoi lakli haibsi sa sanun umang asibu tamna lai singadugi masada phauruklami khoyum lai amana lai amadubi asumna hairi isa ina isa matam kuiri sahi sa kayano ai khoi sa sanun umang asida taibang miyoi amata khongkap na hui tamakhidaba adubu ngasiri ai khoigi sadi thilamari phauri soirei hayeng korong nungzadadi taibang oy makhoi khara amadi waithung lagani do ai khoi kari tausigi makhoi bu hingna halanda yade ko aina hairasi na khoi loina mak ingadabani minung si utpayade makhoi na laklibado mamal nairaba manam nungsiraba sa sanun pambi asibu kak laklibani yan laklibani ai khoi na sanglaga laigadabani lakliba makhoi ge punsi sengjela dusu umanga simaktada lomhangadabani ko hoyum lai makuk aduna layamaduda pauseli khulakpi amadi makhoi miyamado ngahak wari watai tawramatung maya koi bedu thana do makhomlen tungun tan khri matam de housing khibana housingti ahing sabuki matam pung 13 ga tarakpa matam mado yok silaklami makhoi tarit adudi maya du yairaga ningai dana do maktum libani adu matam asida makhoi ya koi beda karigomba lahing manamgum abu masa manamgumna wung lawn namaklami tumlamliba makhoi singado manatuna duda namthiraba manamadu namlakpaduda shuklamliba phayup singado masado makok phaw loina kup selaga shukri tumlibanina mikap thoklakpadinati matamasida matai tumlibani pa mariyado makhoi manaktani musin muraba masak mo menmanta daba maikhoi kayoi tauba amuba ama thawalgi musiraba mangal sida lepaga laikri mai nangorong saklibadu musin muraba sakta masina saphong lakpadagi mai ado ising na zro launa haisilaga mutkibagumna khangmut mutkirami akhoi bado pungsik si pungmammi matamasida nipama mikap khangtok thoklami kakarino ai mamla thaibangla mai sibu loina mamlaga leiram libasibo kaino sidi wang thang wang liba itao kaino asumna nipa do masila swandaga nang hodi mahaki makhong ye thangbado phajumna suplaga leiribado phajub adu laktana singthuklaga makhong adu pairaga maikaya maromda sro laktana singkhirami mitna kuppada nipa adu mafam marang khangna singlaga du makpukhri ngayaki matung nipa homadugi man nipa amamuk mikap thoraklami kaino aina hausik mangoi hawai kana gumba mai khonjil takhibudabo mangda oiraba sala yamna kina lawbugumna su tawkhibani mai se puma mamlaga leiramlitana aidi urudi letarn thawmai pudolna singbasu amara thandra malini mai jaw hawribani haidana ai hawgutlaroigi isasi kariguma mai tawi manam singa saidigi pungnam nam point tawi basibo soidredana mamangi matamna taada karongna haikhiba manai asumna manamasi maram sadna nam thiraklabadi saroi ngaroi tinmu laimu mathi phungdabadi haibdo ai hawgot piyade tumba saraga dum leiri tummana themana fai asi hairag ni paadadi mahaki singmanina makok adu phajuki mapaldagi lithokpanati haipetang mamid aduna phajub adu kaharagi hingakpada uribani haujikti amuk tumba sana masi lengdana laikri asumna ni paado tumdi tumbanati mihol thawla adu dang songi matamasida
มุชินมูบะมามีสามีโอยนะวางทรังวางบสักตามมาตุมลีบันิบามาคอยเอามาดูกิมันอักตาสับติงติงเลียบกันเลยaduga sanglaba makut lai ku sangbigumna tawra makut aduna maya yuaida tumliba nupi ahum madubu lamba khoraklami matamasidani mai kai karom dagi nu khangdi lamui kayana sakta bagi lak tuna khonglak lamui singaduna lak bagi khongbage makhol tabda lai modu panthari mina kupada mafamadu dagi mangri nga saiwai mai asin ngali ngaida lamui singado khonglam dabani mai asinamut khrabada taibang miwai bagi minam tabada makhoi singado saphonglak libani tumlamani pa do koine lai tharabadi khodong thiba taragani khan mafam asi thadok taba yaroi khanduna makhoi miyamado haudok lami mahang haurukpada nipa amadi leiramdri adu mahang madugi thoina khalludi mafam asi thuna thadok nabagi damak hotnarami makhoi miyamadu hobi mi ama watlibado madugi wakhoga tawruri pakatpagi mayaina lamoi singado mamita khara uraklabani thabalgi musiraba mangaladada makhoi taru adu hausikti mafam adudagi posai miyamado nambo thabo potion khri adu sa sanungi umangadu tamna laami lamoi singadu de phana sangna tanaraklami adu makhoisu tanaba fangdana dumak lehori saitum masana leiramani padana mayam asi yorabadi hari ai khoine laklibasi toril mapal tarabra khangdini ising surok launa senthabagi makhol chu tari basi adu ngai khani ai khoi gi irakta itau thon bu du yarukteni masibu karam tawri bano ngasai wai digi mahak tumba udramani adu buai alamui singadu gi mayaina pakat khidna hani yeng nuri makhoi miya madu thon be yaudi haidana duma hainara i adu punumidang lambi lamang menman ta da basida karamna thirugani khulak pi aduna kan lauraga kauna bagidam ayawa phira i thaimaina khulak pi numidang sidai khoina mu kauru bhaibsi khudong thiningai gi masak oigani lamla khaibsi di sa kai menman ta bada tido hausik tasu lamoina tanarak pada ngairi taibang miwoi bai khoi gi makhol tarabadi tumni himna duna leirama sa kai miyamado loinamak mathi phonglak lagani warab suwanai khoi mafam asida nongan ba fawle lasi aduga nong hek ngalakpaga thon badu boy khoi miyam sangna thirasi mahak leirang mani kanana khangani gi mapali pal thokpa selambrasu asumna thaimaina haibedi makhoi miyamado tupak ta set mafam aduda maisu haurudri letarn thaumayado maidiyado khasik tangai khatlaga tharaga leirami singyagi lam oibanina angau banu sit kaya su haina humna sili makhoi singado khajik tagi ingselak lami khulak pina nakhoi mai asi thuna mak haugatlo natrabadi ai khoi ing mana singsan mana sibatari karino mafum asibo ai khoi tamya thil khulga yamna thamna khibasunati aduga asuk yam ingli basibo mai haugatlo isas ingmadi yadri ingtham thasuna tabasida untarabra khangde mafum asiri asuki matik ingi taibang miwoi ba lakli ba singa sibo ingna sing salaga hatlagi haibagi matagu aying ba kawba lai mahakna sanging kaya torok libani makho singa du supan thadi mai adu usinna sing grong thagatlaga teklami akoi ba sida unta bagi pungau ngawi ahinga simakteda ngasai makhai di kari mata tawramanati makhoi ne hek lakpadagi pungon wan kribani makhoi singa do maijau du tha nongan mangai na dumang leli madam di hausin khidwana nong sungan fungan fungtawrakli nong nangalak labata thaime yadun ihan hana makeup thorak lami makhoi na makeup thokakpada akoi bedudi unta bagi un mapak mapai mayamna pungau ngawraga leirami phia thaba kaya purak khibagi makhoi sumarai bak phawani maya su nongan ba phawba omlaga du maksa aga leirami thaime ina sibu siramgani mayam hagonarasi ai khoine laklibasi ngasi ngalinge matam asida pangthuklaga yumda hannaba tawrasiko makhoi miyamadu mari hagun arakli panthaba tawdi polam seram singadupu sa sanun umangadu tamnala i umangadu haujikti yoksilakli phajaraba wang sauraba sa sanun pambi kayana sagrik nana phajina hawi madu ubada lakliba makhoi miyamadu pukningadu sumatli khulakpina ngai kho nakhoi manam amanambra satka
ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯔꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯠꯈꯥꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯉ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯤꯕ ꯎ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯌꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯝꯅ ꯐꯨꯒꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯃꯛꯇꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯆꯛꯇꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯝꯂꯣꯏ ꯄꯟꯊꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯤ ꯀꯧꯔꯧ ꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎ ꯑꯁꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯊꯈꯤꯕꯅ ꯐꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕꯝ ꯅꯥꯕꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯟꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯈꯥ ꯁꯤꯛꯑꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯎꯁꯤꯟ ꯅꯥꯁꯤꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯦꯞꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯒꯗꯕ ꯐꯖꯕ ꯃꯀꯛ ꯑꯃ ꯀꯛꯂꯤ ꯃꯀꯛ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯩꯔꯝꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯜꯂꯕꯅꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤನ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯍꯣꯏꯅ ꯌꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯃꯨꯛꯆꯥꯎ ꯃꯂꯪꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤ ꯂꯝꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯎ ꯌꯥꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁ꯭ꯋꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯈꯣꯜꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯔꯩꯅꯤ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ